namanya orang yang dapat taufik. Beda. Orang dapat hidayah, dia terbuka hati untuk percaya hal gaib, terima hukum Allah. Tapi kadang-kadang dia tergelincir sebab godaan nafsu. Orang yang tak tergelincir itu orang yang dapat taufik. Sebab itu dalam ceramah-ceramah khatib selalu ataupun penceramah sebut wabillahi taufik wal hidayah. Dengan Allah kita dapat taufik dan dapat hidayah. Pemikiran wahyu ini ditolak oleh orang yang disebut kafir. Kafir itu orang yang tertutup hatinya. Jadi mudah saja kita kenal orang kafir itu bila tertutup hati untuk menerima pemikiran-pemikiran dalam bentuk wahyu. Misalnya dia kata, tak boleh terima ni hukum hudud ni, ini hukum purbakala, menzalimi manusia. Itu adalah pemikiran kafir. Wahyu adalah ayat yang diturunkan, bukan hasil reka pemikiran, hasil perah pikiran oleh ahli filosof. Walaupun dalam wahyu ada yang sama dengan pemikiran filosof, tapi sama bukan berarti itu hasil perah pikiran. Buah-buah pikiran yang dicipta, dihasilkan oleh filosof, hasil mereka menganalisa, mengkaji. Tapi wahyu diturunkan itu tak perlu kajian. Dia memang didatangkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan Allah masukkan ke dalam hati orang beriman dan menetaplah dia di sana. Wahyu dikuatkan dengan mukjizat dan ma'unah. Saya dah katakan tadi, filsafat dikuatkan dengan teknologi. Untuk filsafat lebih orang percaya, kokohnya dikuatkan dengan teknologi. Sebab itu negara mereka jadi negara teknologi yang maju. Tapi wahyu dikuatkan dengan mukjizat dan ma'unah Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu kadang-kadang mukjizat itu Allah tunjuk di depan musuh kita, orang kafir. Saya buat satu contoh. Ketika perang dalam tahun 1950-an, ada sebuah kampung di tengah Israel nama Surbakhir. Dan kampung itu tak dapat digempur oleh tentera Israel yang punya pesawat terbang dan punya senjata kereta kebal dan sebagainya. Setelah berlaku perang besar antara Islam, Mesir, negara-negara Arab dengan Israel, tertawan banyak orang Israel dan tertawan banyak orang Arab. Kedua-dua pihak punya tawanan dan terjadilah perundingan untuk tukar-menukar tawanan. Satu masa seorang jenderal Mesir akan ditukar dengan tawanan daripada Israel. Dalam kejadian itu, jenderal Mesir ini bertanya kepada pengawal penjara, saya mau tanya tuan, sebab dia tahu pengawal penjara itu jenderal. Saya mau tanya tuan, kenapa tuan boleh serang kami tentera Mesir yang punya senjata sehebat tuan? Tapi Surbakhir, kampung kecil di sana, kamu tidak tawan, kamu biar begitu saja. Jawab tentera Israel ini, Surbakhir itu bukan orang seperti kamu. Kamu itu maksiat sama-sama dengan kami. Kami zina, kamu zina. Kami minum arak, kamu minum arak. Hanya kamu percaya pada Allah, kami percaya pada Allah, sama-sama, itu saja. Tapi kita bukan orang yang taat. Tapi di Surbakhir itu manusia yang taat kepada Allah. Kami telah cuba gempur dengan pesawat terbang, kami cuba gempur dengan senjata canggih kami daripada kereta kebal kami. Takluk. Kenapa? Di sana ada orang-orang yang kuat menyembah Allah Subhanahu wa taala. Ini pengakuan daripada seorang ketua tentera Israel yang mengakui orang yang taat pada Allah itu tak tergempur oleh mereka. Allah tunjuk pada mereka. Mungkin orang Surbakhir tak tahu sampai hari ini orang itu semua sudah mati. Mereka tak tahu, mereka tak berdaya digempur oleh tentera Israel. Demikian juga di Badar. Sahabat di Badar tak tahu, mereka ditolong. Tapi orang yang kafir yang bertempur tahu, dia nampak tinggi. Malaikat itu tangkap aja orang kafir Quraisy, bagi aja kepada sahabat-sahabat Nabi. Sahabat Nabi terus ikat aja tawanan-tawanannya. Jadi musuh itu lebih banyak lihat mukjizat. Kadang-kadang Allah buat begitu untuk tutup hati orang mukmin dengan terlampau gembira. Jadi para
jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, wahyu dikuatkan oleh mukjizat. Lihatlah bagaimana Nabi Ibrahim diselamatkan, bagaimana Nabi Lut diselamatkan, bagaimana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kita diselamatkan. Semua dikuatkan oleh mukjizat. Jadi bagi orang yang beriman dengan mukjizat sajalah yang boleh kukuh keimanan kepada perintah-perintah Allah semua. Jadi cara berfikir orang beriman, dia mesti percaya pada mukjizat, percaya kepada ma'anah Allah, percaya kepada iktibar dalam Quran, percaya kepada ayat-ayat hukum, dan percaya ini sepenuhnya, bukan setengah hati. Jalan berfikir yang ketiga ialah jalan berfikir pengkhayal-pengkhayal penyembah berhala, yaitu pemikiran penyembah berhala ini putus daripada logika, tak logik. Tapi tak logik, dia pun paksa juga untuk meyakini walaupun tak logik. Kita lihat waktu perdebatan antara Nabi Ibrahim dengan Namrud. Nabi Ibrahim dituduh mengapak berhala-berhala. Memang betul dia kapak, kemudian dia gantung kapak di berhala yang besar. Setelah dia dituduh, maka dia tanya, bukankah yang besar itu yang kuat? Sebab kapak di tengkoknya. Waktu itu mereka kata, mana dia boleh bercakap? Bagaimana yang jadi Tuhan kamu tidak boleh bercakap, katanya. Tak boleh melihat dan tak boleh mendengar. Mereka jadi bisu. Mereka kalah hujah dengan Nabi Ibrahim. Tapi mereka paksa juga jiwa mereka untuk menyembah batu-batu itu tersebut. Jadi jelas bahawasanya penyembah-penyembah berhala ini logika pun tak masuk. Tak masuk logika. Tapi mereka paksa untuk meyakini. Sama dengan Hindu-Hindu yang buat filem banyak tentang lembu sebagai Tuhan kan. Macam-macam cerita yang mereka olah untuk meyakini hal yang tak masuk akal ini. Dan penyembah berhala ini menolak keyakinan kepada yang gaib dan mukjizat yang ada pada nabi-nabi dan rasul-rasul. Mereka percaya kepada perkara-perkara gaib yang berlaku secara sihir. Mereka samakan mukjizat dan karamah dengan sihir. Sebab itu mereka lah yang paling banyak tuduh orang beriman pakai sihir. Dan mereka juga guna sihir untuk menumbangkan orang-orang yang beriman. Jadi kita lihat tuduhan Fir'aun kepada Musa. Fir'aun jelas menuduh Musa ahli sihir. Dan tuduhan orang kafir Quraisy kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan mereka kuatkan kepercayaan kepada berhala mereka dengan mempelajari dan beramal dengan sihir. Sebab itu Buddha, Sami Siam itu paling kuat sihir. Dan ada juga orang kita yang kalau ada masalah pergi kepada Sami Siam untuk minta jambi mentera mereka. Dan kebetulan menjadi pula itu. Namun Nabi telah berpesan bahawasanya mendatangi kahin-kahin itu adalah kufur. Karena mereka mempercayai berhala, tapi mereka kuatkan dengan sihir. Dan ilmu sihir itu mereka sekolahkan kepada orang mereka, yang namanya Sami dan sebagainya. Madrasah sihir ada pada mereka. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, zaman ini zaman sihir yang paling kuat dan paling dahsyat. Sebab itu kita kena berhati-hati. Dan yang paling bermasalah ialah orang menggunakan ayat Quran untuk menyihir orang lain. Pencuri-pencuri itu, dia guna ayat Quran untuk menyihir orang lain. Dia baca ayat Ashabul Kahfi. Ya, bila Ashabul Kahfi boleh tidur 300 tahun, dia baca ayat itu, dia jambi, orang pun tidur dalam rumah dia, masuk dia langkah aja. Wa tahsabuhum ayqadha wa hum ruqud. Engkau lihat dia mereka jaga, sebenarnya mereka tidur. Ayat ini dia baca, dia sihirkan orang. Dia pecah pintu, dia masuk dan dia berjaya. Penyihir-penyihir yang pakai ayat Quran ini telah menggunakan ayat wahyu untuk tujuan jahat, dan mereka berhasil. Bagi penyembah berhala, mereka jelas menggunakan sihir-sihir yang mereka pelajari, dan ujung daripada sihir ini adalah Yahudi, dan ujung di atas sebenarnya ialah setan. Jadi para jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, sihir walaupun menggunakan ayat Quran, dia adalah salah.
Pemikiran yang keempat ialah pemikiran yang kompromi antara akidah dengan pahaman-pahaman pagan. Ini terjadi kepada pahaman Trinity. Pahaman Trinity itu asalnya daripada akidah orang Nasrani yang percaya Tuhan itu satu. Tidak ada dua, tidak ada tiganya. Tapi ketika mereka minta tolong kepada orang-orang pagan Roma, orang Rom, pihak Rom merundingkan, boleh kami tolong kamu, tapi kamu kena tukar pendirian kamu terhadap Tuhan hanya satu. Hendaklah bertuhan juga dengan Tuhan kami, dan kami juga beri sokongan kepada kamu. Setelah dibincang-bincang, akhirnya okey, kita boleh percaya Tuhan itu tiga dalam satu, yaitu ada Tuhan Bapa, ada Tuhan Anak yang namanya Isa, ada Ruhul Kudus yang penyambung antara anak dengan bapaknya. Inilah kompromi yang berlaku antara pahaman pagan dengan pahaman akidah, yang akhirnya sembahan itu menjadi syirik. Laqad kafara alladziina qalu innallaha huwal masih ibnu Maryam. Kafirlah orang yang berkata Allah itu ialah Masih ibnu Maryam. Jadi para jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, pemikiran-pemikiran yang seumpama ini berkembang di tengah masyarakat dan menjadi pegangan orang. Sebab itu kita perlu kaji pemikiran kita, apakah telah masuk dalam pahaman Trinity, apakah termasuk sudah kepahaman kaum yang percaya kepada berhala dan sihir, ataupun termasuk pemikiran filsafat semata-mata tolak yang gaib, ataupun pegang kepada wahyu sepenuhnya. Dan kita naklah perjelaskan pendirian kita. Akidah yang benar ialah tauhid, yaitu mengesahkan Allah Subhanahu wa taala. Ayatnya pendek, qul huwallahu ahad. Katakan Allah itu esa, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Tidak beranak dan tidak diperanakkan dan tidak ada sekupu baginya. Jadi siapa baca qul huwallahu 3 kali sama dengan satu Al-Quran. Kita fikir kenapa begitu ringan? 3 kali qul huwallahu sama dengan satu Al-Quran. Kenapa? Qul huwallahu ini adalah, ataupun suratul Ikhlas ini menjawab semua kesesatan-kesesatan pemikiran yang saya sebut tadi. Dan dalam menyembah Allah Subhanahu wa taala, kita hendaklah ta'abudi, patuh kepada cara yang telah ditunjukkan. Tak boleh tambah dan tak boleh kurang. Misalnya rokok sekali saja, tak boleh 2 kali rokok. Rokok itu ke depan, tak boleh ke kiri atau ke kanan atau ke kiri, kan? Jadi ketentuan-ketentuan ini telah ditetapkan. Namanya ta'abudi. Kita percaya Tuhan satu, dan beribadah kepada Allah tak boleh tambah dan tak boleh kurangi. Ada yang tahap sunat, buat sekadar kita yang kita mampu, dan ada makruh yang elok kita jauhi. Semua itu tata cara yang telah ditunjuk oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi dalam ibadah mereka yang menyembah selain daripada Allah, mereka punya reka cipta sendiri. Sebab di gereja mereka nyanyi-nyanyi, wah-wah, yahu-yahu dia kan, cara-cara mereka. Di kaum Buddha ada meditationnya, Hindu juga begitu. Dan berbagai bentuk yang mereka kononnya dapat ilham, padahal itu adalah daripada iblis yang mengajar mereka. Jadi para jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, yang paling penting bagi kita ialah memahami jalan berpikir kita sendiri. Namun saya ingin jelaskan, sekarang di zaman ini, setelah berada di akhir zaman, pemikiran kita telah gelanyung, kata orang Kedah, bercampur baur. Dah digaul dengan macam-macam. Maka terjadilah pahaman-pahaman yang kalau kita analisa, kita mengkhawatiri akidah kita rosak. Mari kita lihat. Sekarang ini ada beberapa pahaman besar di masyarakat dunia, yaitu demokrasi, yang kampilan demokrasi ialah kapitalis.